welcome back to my channel. When I on whitening pekka apanina karon dile do na chenin voina ka man tur hi chu tlemina dang le deu to a tila dang lutuk lo tum to le lemon le khoizu voina cha ka phang ve thung do na chenin ke sam dan hin lo inanga in lo ti ve do nya San hemi hi lapuanen in mai in hoyanga minute som ni vel massage turanyam anga sen nalut tuklavin chanin in phi fa do na he chu changai lawa I en lao thimpai fe dan na kha ka man na chan chu ammu atlak ka du lo wangin atui chau la ka du wangin yan ke khami kha ka man ta chanin khoizu kha tamlu tu ka ngai lawa I fian chan ve half teaspoon vel chau kha to ka chan lemon once fian khat le tomato juice kha fian khat tomato kha juice pa ngai hi man si lawa khami tomato shin kha soranga ya chan fian te khan in chokanga chanin tihan lapuanin mini somni vel lapua in nga mini somni vel masal fanga chan face wash nen in p5 don ya chan ka video mi en saka wangin galome chan alepika adang karon chile cha unga chan comment na a in blog pu yem tite engi in do zong tite mila shilanga cha mila subscribe don ya
那